Kanglei wari na chombu tabiriba miyam pumnamakpu ahanmamaktada channel asigi maikaidagi ikai kumnabaga loinana nolukna khurumjari. Ngasigi wari apangi laibak. Thaina mamangaida khungang amada apang ama magi nupiga loinana ingna chikna leijaboire. Nomadi apangna magi lau adu ngaktuna leiringaida sorarendagi shamu ama kumtharaklaga laudu foidattuna sararedo. Apangbado yamna saura boire. Kanagi shamu none aigi lau chatho isibo khangnido ngasidi matik chaba chairak pigedo. Asi hairaduna laurakta tuminna sot pret laudana kuntha satkiduna lau sariba shamugi kudungi oithangba yumbi manba makhong aduda amuktang ta launa konbabu shamu adu khangan khraduna khangchung chongkhatuna mathak lomna paikhalakkhredo. Atiyada asum paikhalakpadagi apangdusu shamu makhongduda magi leijabi pangal puthokhtuna kanna koledo. Shamu aduna atiyada paikhalakpana nungsit ki kuyom mayam lanthokiduna sorarengi leibak yauraboire. Taibang mina changna laireipak soraren yaurakpaduda laining thau sorarena ngakladuna waram pumnamak hangbada apangna khumak poire. Shamu asina aigi lau makai tat tana chathokhibaduda shawningduna magi makhong konduna lakpana mafam asi yaurakpani. Ngasidi aigi lau chathokriba asi singdaba sukya yaroi. Asumna apangi mabuk lomdaba matau asi ubada nungsiraduna laining thau sorarena hairak poire. Pare nangi lau mang takriba adu ai singlage. Asi haiduna manai singbu sana langaidagi sana mayam lupa langaidagi lupa mayam lauthok halaga apangi mamangda piraredo. Adudagi laining thauna hairak poire. Hai nupa aigi chamuna sakhiba lau adugi mamal oina aina nangonda sana lupa mayam asi pirabani ko nang masi loinamak pujakhro. Laining thau sorarengi wa asi tabada apangna khumai. Aidi asuk yamba sana lupa sidi karamna puduna chatkani. Ai hojik hanbasu ngamloi yumsu yamna thapkhre. Apangi wasi tabada sorarena magi samuda thillunaba haibadagi samuna nupa adubu mananganda tonghalledo. Madudagi sana lupa mayam adu puraduna apangdo makhada amuk kumtharakledo mayum yauredo. Hojikti lairaba apang ina kairak khunba mi ama oiredo. Magi nupigadu sanana lekthare. Apangna lairiba laikai aduda asingba nupa amasu lairamboira. Magi nupidu poyonbini. Apangi nupina mangondagi pot leiba lakpada sana lupa mayam siraiba pot leibada sana tangkhai lupa tangkhai pamuwa leitana hek piramba. Aduk lairaramba apangi imungna nungairakpa inak khunggalakpa asida laikai pumba ngaknaredo. Asuk thungna makhoina inak khunggalakibasi kadaidagino ngangnaraboire. Asingbana apangbada mana inak khulaibasigi wari wakhong hangbada apangna mapukningda athupa amata thamdana asengbadu takthoklakledo. Asingbana hairak poire. Adudi marup sorarensi maran matum paiduna laira poni kanana lauthoktunasu mayeng tararoidaba poni. Aduna itaw aisu marukumna lairaba hawdoknage. Sum nangduna laibasi yamna nungaitre. Sorarengi laibakta amuk chatsi ibani lantum yamna puraksi
ꯍꯥꯏꯔꯕꯣꯏꯔꯦ ꯑꯄꯪꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯩꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯧꯔꯛꯇ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦꯗꯣ ꯑꯄꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯁꯤꯡ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯧꯔꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯨꯝꯃꯛꯄꯗ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨꯗꯨ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯂꯧꯗꯨ ꯆꯥꯔꯕꯣꯏꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯤꯗ ꯄꯥꯛꯊ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯄꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯨꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯖꯦꯛ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯗ ꯁꯥꯃꯨꯗꯨ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯄ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯑꯁꯤꯡꯕꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯊꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯩꯗꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯄꯪ ꯑꯁꯤꯡ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯄꯕꯨ ꯊꯥꯔꯥꯛ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯔꯦ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯄꯥꯏꯈꯠꯅ ꯑꯄꯪ ꯑꯁꯤꯡ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯣꯏꯔꯦ ꯀꯂꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤꯡꯕꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕꯒꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯑꯄꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯡ ꯇꯝꯅꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯊꯥ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯣꯟꯅꯔꯒ ꯃꯈꯥꯗ yang launa amuktang paitharakpabu apangbana mathak asingbana makha thangduna leimaida bom tasinbadagi makha thangba asingbado siredo mathak thangba apangbudi sihaudredo lainingthok sorarena pirakpa sana lupadugi mapu oiduna laibak leiba apang magi nupiga loinana nungaina panki boire aduna ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯛꯄꯗ ꯈꯛ ꯀꯂꯛ ꯎꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯂꯛ ꯎꯕ ꯑꯁꯤꯡꯕꯗꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯀꯣꯃꯦꯟꯠ ꯁꯤꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯁꯦꯝꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯣꯃꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ